Estas multaj miskomprenoj pri fantomoj. Plejparte danke al Hollywoodo. Se vi spektas sufiĉe da filmoj, ili igos vin kontroli super via ŝultro, por venĝemaj spiritoj atendantaj klaki vian kolon, aŭ treni vin al la infero, aŭ kia ajn alia fia feko, kiu estas farita ĉe Haloveno. La vero estas ke fantomoj ne povas vundi la vivantojn. Ek, ili ne povas tuŝi nin. Vi povas fidi mi pri ĉi tio. La maljuna Petro Menakro estas sekvanta min dum ĉirkaŭ 10 jaroj, kaj li neniam metis la manon sur min. Li tre klare montris ĉiun fojon, kiam li diris vorton al mi. Plej ofte li nur sekvas min, enirante kaj elirante el mia vivo, kiel foja memorigilo ke li estas tie. Tio estas ĉio kiun fantomo povas fari al vi. Ĝi nur kaŝaperas en via okulangulo, foje faras paŝojn en vian vidon, antaŭ ol malaperi reen en la ombroj. Neniu alia povas vidi aŭ aŭdi ilin, do vi fine lernas vivi kun ili. Almenaŭ tion mi faris. Mi maljuniĝis, akiris mian revan laboron, trovis edzinon kiu amas min, kaj eĉ havis filon pasintjare. Estas mirinde kiel ĉio funkcias. Mi estas mondon for de tiu nokto. Kiam mi estis 17-jara, venturante hejmen post troa trinkado. Mi aŭdis tian malsanigan baton. Mi premis la bremsojn kaj elkuris el mia aŭto, kaj tiam mi vidis sinjoro Menakron, kuŝantan meze de la strato, kruroj turniĝintaj al malĝusta flanko, kaj la sango eliranta el lia buŝo. Li diris iom pri voki ambulancon, sed nur rigardante lin, mi certis ke li ne povis elteni ĝis helpo venos. Mi pensas ke mi pravis, sed mi ne restis por ekscii. Evidente, mi ne fieras pri tiu nokto. Ne estas eĉ unu tago en kiu mi ne bedaŭras kaj malamas min pro kio mi faris. Sed, kiel mi diris, mi kreskis de tiam, kaj fariĝis nova homo, pli bona homo. Mi deziras ke mi kapablus ŝanĝi la pasintecon, sed ĉar mi ne povas, mi provas ne vivi en ĝi. Almenaŭ estas kio mi diras al mi mem, kaj al Petro ankaŭ, kvankam li neniam faris bonon al mi. Mi provis klarigi al li kiel eble plej bone, sed tio neniam faris multe al li. Li ĉiam staras tie, silenta, rezoluta kaj atendanta. Fantomo neniam povas vundi la vivantojn, sed neniu vivas por ĉiam. Kaj se estas io kion fantomo povas tre bone fari, tio estas atendi. Mi estis instruisto en Japanio antaŭ kelkaj jaroj, kaj mi estis lokita en la kamparan urbon Seto por instrui en mia elektita lernejo. La urbeto malhela Seto ĉiam malkomfortigis min. Ne estis multe da lumo sur la strato, nek multe da homoj marŝantaj nokte. Estis sennombraj fantomrakontoj ĉirkaŭ la urbeto, kaj estis dum jarfina festo de nur dungitoj, que la lernejestro rakontis al mi urban legendon kiun li opiniis vera. Jes, li kapjesis, verŝante pli da sakeo en sian tason. Li prenis grandan gluton, frotis ion en la buŝon, englutis ĉion kaj malerte metis la tason sur la tablon. Li estis tre ebria. Je la 29, ĉiun vendredon, la fantomon de Kimiko trairas la ĉefpordon kaj iras al la klasĉambro kie ŝi pendigis sin. Ŝi restas en la ĉambro dum minuto kaj poste foriras. Ĉiu instruisto kiu vidas ŝin forlasas la sekvan tagon. La alia instruistoj ĉe la festo provis ne atenti lin, sed ilia konduto montris ke ili bone konas ĉi tiun rakonton. Ĝi havis ĉiujn tipajn trajtojn de ordinara japana fantomrakonto, sed mi decidis esplori nur ĉar jes.
Kiam estis la 20 vendrede, mi estis la sola instruisto, kiu estis tie. Stormo batalis contra la malnova lernejo, kaj la koridoroj jam fridaj kaj malhelaj estis eĉ pli timigaj kaj silentaj ol kutime. Mi rigardas la abismon, apenaŭ povas vidi mian propan manon antaŭ mia vizaĝo. Nur la milda brilo de la elirilumoj donas la senton ke estas io. Mi supreniras al la dua etaĝo kaj malfermas la glitpordon. La klasĉambro estas tute malhela, kaj mi povas vidi nenion krom la grandegaj fenestroj antaŭ mi. Kaj, konfesite, mi iom timas vidi ion en la ĉambro, kaj mi decidas konservi mian poŝtelefonon malŝaltita. Mi sidas en la kompleta mallumo, kun la dorso al la fenestro, por ke nenio venu al mi. La brilo sur la malhela horloĝo rivelas ke estas la 25:00. Fari aŭ morti. Mi premas miajn dentojn, rigidiĝas kaj devigas min al duonstulta mensa batalo por prepari por io. Sed, kiam la horloĝo atingas la 21:00, nenio okazas, nenio aperis. Mi ridas kaj reiras al la instruisto ĉambro, fiera ke mi konkeris la postvivon. Nur kiam mi alvenis al la instruistro ĉambro, mi rigardis la horloĝon de mia poŝtelefono, kaj rimarkis ke estis ankoraŭ la 25:09. Tremo trairas mian spinon, kiam mi memoras ke la horloĝo de la klasĉambro estas kelkajn minutojn frua. Tondroj krias ekstere. Mi preĝas ke tiu estas nur mia imago, sed mi ĵuras ke mi aŭdis paŝojn, malaltajn kaj malsekajn, malrapide supreniri la ŝtuparon. De kiam mi estis tre juna, foje mi aŭdas ĉi tiun sonon en mia kapo. Ĝi iom similas al preĝeja sonorilo, kvankam ne tiel laŭta aŭ penetranta. La plej bona maniero kiel mi povas priskribi ĝin estas kiel malforta preskaŭ-zuma sono. Sincere, ĝi tre similas al io kiun vi aŭdus en iu malnova ludo de Zeldo. Post iom da tempo, mi rimarkis ke mi aŭdis ĉi tiun bruon, se mi faras ion por la lasta fojo. Vidas ion, diras ion, aspektas mirindan filmon, kiu mi sciis ke mi neniam denove spektos. Se mi elpensus sensencan hazardan vorton, kiel radajada udupipo, mi certe aŭdus la sonoriron, sciante ke mi neniam dirus tiun vorton ĝuste. Komence, ĝi estis tre ĝena. Mi aŭdus la sonoriron dum mi vizitus novan lokon, sciante ke mi neniam revidus ĝin. Bonŝance, kun iom da praktiko kaj peno, mi provis sufoki la sonon en favoro de tiuj kiuj emas esti pli laŭtaj, kiuj indikas pli influan lastan fojon. Kiam mi kreskis, mi komencis malami ĉi tiun malbenon, kaj rapide falis en deprimon. Diri adiaŭ al miaj amikoj ĉe diplomiĝo, nur por esti envolvita de la sonorilo, sciante ke ni ĉiuj transiros nian apartan vojon kaj neniam plu parolos unu kun alia. Mi neniam forgesos ke mi aŭdis ĝin, kiam mi adiaŭis mian patron por la lasta fojo, sekundojn antaŭ ol li trankvile forpasis. Tiel estas dum jaroj. Con la helpo de mia edzino kaj filino, mi povis turni la malbenon en ion pozitivan. Mi decidis neniigi la kutimon trinki, kaj post multaj malfacilaj monatoj, mi fine aŭdis tiun sonon, kiam mi havis mian lastan viskian trinkaĵon. Lastatempe, mi manĝis Big Macon, nur por aŭdi la sonorilon, kiam mi finis kaj ekde tiam,
Mi sukcesis perdi plurajn fontojn. Mia edzino estas mia plej granda subteno, kaj ĝis nun la sola homo kun kiu mi fidis konigi ĉi tiun sekreton. Mia edzino kaj mia filino eliras por pasigi iom da tempo kune. Ili bezonis tion. Mi amas vin, mi diras al ili, dum ili eliras tra la pordo. Saluton, mi estas Hirkso. Vidu, mi havas novaĵon por vi. Mi aldonis novan patronan nivelon al Patreono. Nun estas 4 niveloj. Ĉi tiu nivelo nomiĝas Supera Kolektanto, kaj vi havas aliron al la strategioj kiuj mi uzas ĉe YouTube por plibonigi la rendimenton de la kanalo. Ĉar eble ne ŝajnas, sed ja estas strategioj por alŝuti filmeton al YouTube, redakti ĝin, agordi la kanalon kaj tiel plu. Mi montros kiel mi strukturas kaj uzas ĉi tiujn strategiojn, krom kunhavigi kun vi la statistikojn de la kanalo, kiuj estas ĝuste la maniero kiel mi studas la kanalon por scii ĉu ĉio iras bone. Ĉio ĉi estas de alia vidpunkto de malantaŭ la kuliso, kiu estas io kiu mi jam faras ĉe Patreono, sed kiu estas koncentrita al enhav-kreado mem. Ĉi tiu malantaŭ la kuliso pri kiu mi parolas estas el la vidpunkto de studado, pridoni la enhavon en la plej bona maniero. Tio estas en ĉi tiu nivelo vi scios ĉion kiu mi faras. Estos kvazaŭ vi estas apud mi, dum mi kreas la enhavon kiun vi vidas ĉi tie. Do alklaku la Patreonan ligilon en la priskribo kaj aliru al ĉio. Vi jam povos vidi kiu mi jam afiŝis kaj vidi la venontajn afiŝojn. Alklaku la ligilon kaj fariĝu patrono. Dankon pro spekti la filmeton. Ĝis poste.